Assalamu alaikum. Iran ar Amerikar hóbor. Amerikar ziyán niki Abraham Lincoln asé, híyan fissá zaibolla bóliyoré baiddó óiye. Kiyólla baiddó óiye héen goddé óile, Amerikaye ótfaye Iranor kessú hálotoré hítara 1400 kilomithar mani fissá zaiyoré tará dúritte aiyói. Yían kiyólla goijjé héen goddé óile Iran ekkán drone fathail, drone mani óiye dé bicí cósta damor. Tóile híyanor modde kemera sitting goijjá. Tarfore e cósta damor drone híyan zaiyoré Abraham Lincoln ottú zettún zaiyé, Abraham Lincoln ottú drone híyan zaiyoré ítara sóbi gorí félaiyé ar video goríyoré Iranor modde foóñsai diyé. Tarfore Amerikar F-35 or de asé, zibá niki boro mizail asé, lak lak tikka jinis, híba mariyoré drone uánoré céc gora foijjé. Tarfore de asé Amerikaye hoódde añára drone céc gorí diyé Amerika, Iranor. Héen hoiyóre tará bol baijjar. Tóile Irane e sóbi yían fathai diyé. Tui maribar agottú aññí tor jinícoré keéngorí aní dé saá, tui maribí dé nái hoói fari, tor 10 lak tikka jiníc loi, dholar loiyoré añár 50 tikka drone oré tottú mara foijjé. Ar tor Abraham Lincoln mazé ki ki asé dé, beggún añár sasí kinam bóli ki saiyé liyaiccé dé, héen gorí de asé daháiye. Te héen zettún hoiyé Amerikaye ótfaye Iranor teknoloji, Iranor de asé héndilla cókti buzíyoré Amerikattú baiddó óigiyoi 1400 kilomithar fisé zaiyoré, ar asé Abraham Lincoln yían tíya foijjé. Tóile Amerikaye saáilde Iranoré dómki tómki diyoré norom goríbolla bóliyoré zibá niki nuclear program asé ar zibá niki ballistic missile or program asé, iínoré stop goríbolla, bondó goríbolla bóliyoré. Tóile tará hoeggúa daf loil, A, B, C, héen hoiyóre tará foóila daf zibá niki A loiyé, híba mazé zeén niki Siriyar mazé decór bútore fózza lagai diyoré, decóitta manúic diyoré, híndilla hórtal goráiyoré, zibá niki Siriyar razaré de asé dafail. Yá yó híndilla gorí Iranor moiddé yó híndilla hórtal gorái diyoré, cóntrasi ókkoloré de asé híndilla guli ókkol diyoré, hostro diyoré, tar decór bútore fózza lagai di, de asé, Iranor de asé zibá niki Ayatollah Khamenei asé, iínoré dóngco goríbolla ar de asé tará nuclear project ar de missile project asé, iínoré céc goríbolla bóliyoré. Kintu yíano tará nakam óiye. Kiyólla nakam óiye héen goddé óile tará zette fatháiye Iran kothór babe íba de asé ki nam óile fotirokká mulok tíyaiye, tará tíyaiye, kothór babe tíyaiye, tíyaiyoré baade de asé tará rokká goijjé, rokká goríbar thaimor mazé tará net bondó gorí diyé, net bondó gorí donor baade de asé, zibá niki Elon Musk or de asé Starlink asé, internet asé, híba fatháiye, híbaré de asé hack goijjé, hack gorí duniyaré tojub gorí diyé. Tarfore tará yíanor mazé de asé ki óigiyoi, Amerika ar Israel tará de asé yíanor mazé fel giyói. Tará yíanor mazé nakamiyab óiye. Tarfore arekkán goijjíl dé, itaré dómki diyoré, añára de asé Abraham Lincoln, híndilla bibinno de asé aircraft ókkol, bibinno F-52, F-35, iín aníyoré, taré de asé ki nam bóle, ehón maijjum, toré de asé mefottú musí félaiyum, eén gorí de asé dómki támki diyoré, taré project iín bondó goríbolla bóli cesta goijjíl. Kintu Amerikaye ziyán niki báffil, ehón híyattu aró bicí, mani ki nam bóli hoó, Amerikattú aró de asé ki nam bóli hoó, cókticali de yían Iran híyan tará báfi no faré. Ehón Iranor harhána, Iranor hál haliyot, Iranor de asé ziín niki fotirokká, air defense, iín dekíyoré Amerika taajub óiyoré baade baiddó, fissá zaibolla bóliyoré baiddó óigiyoi. Ar dutiyo hóbor óiye dé, zibá niki Folostinor zibá niki Rafael asé, zibá gate, híyan de asé bondó gorí dil, tará manúic gola nela bondó gorí dil, tará manúic ere de asé ucúk loiyóre, Folostinor mazé manúic, bicí manúic ucúk daru loiyóre duk fadde asé, baáre dabai goittó zai no farer, tóile tará bondó gorí dil. Toi tará zibá niki cukti accíl, protom daf ar dutiyo daf, tóile cukti híbar modde tará dutiyo dafor modde aiccé, dutiyo dafor modde tará Rafael iyaré kúli diyé, getoré kúli diyé dé ek dine 150 manúic zai faribó bóli hoiyóre, tará nela gola gorí faribó bóli hoiyóre de asé Israele de asé dabi dil. Kintu dabi dilé yó goto hailla ucúkkiya manúic dabai goittó zadde, ere tará cúdu no zon ba 10 zon manúic baáir óiti diyé bóli hoódde, endilla ekkán hóbor fúna zar. Ehón bicí cesta gorér Turusko, endilla Saudi Arob, Katar, toi tará bicí cesta gorér, tará de asé larái birodir de asé dutiyo dafot zaibolla bóliyoré. Óito fare hoeddinor moiddé jiníc yíano mani ki ói aittáre. Ar Iran, Israele ziyán niki báfil Amerikare aníyoré, Amerikaye honó, ibá zuddó accíl de honó Amerikar no, ibá zuddó accíl de itarar. Tóile ítara de asé taráre dhaki aníyore de asé zibá hámla goríbolla, bol homaibólla cesta goijjíl, yiánor mazé nakamiyab óiye de yíano dahá zar. Ar Amerika ar de asé Iran larái yiánor befare ziyán niki hángama sollíl, yiánor befare de asé tará cukti goríbolla bóli de asé tará tebilor mazé negosiyecon goríbolla bóli de asé tará ekmot óiye. Aiyédde cúkkurbare Turkir mazé de asé tará Amerikar ar Iranor de asé boithók óibo, ibár mazé de asé hoddúr tará de asé motamot óit fare yián de asé añára cámne dekíyum. Kintu éçe Irane ziyán niki hoiyé, Irane hoiyé de añár mizail loiyóre honókkán héçe alosona dó nosaibó, héçe honókka de híyanor befare hotá dó nouçíbo. Tóile tákibo de niukliyar befare tákibo, añára niukliyar de asé ki nam buli hoó projekt ibá ehón añára honó has nogoilleyó, añára de asé niukliyar befare de asé añára ki tákibo de. Añárattú mocora tákibo de, kintu honó mizail loi nái. Héen gorí yián de asé, yiánor mazé Amerika de asé ekmot óiyore tará agami cúkkurbare de asé Turkir mazé boithók boibo hoódde yián zana giyé. Ar arekkán hóbor óiye de, goto hailla Iranor moiddé ziyán niki Iranor Teheranor Jonnot Market asé, híyanor moiddé bicí boro bóyaboho agun zoillé. Toi híyan ba kibáfe dóijje, hondú dóijje, ar honó de asé cótturu ókkole, ducmon ókkole de asé zolai diyé né, yián tará de asé aijjó hóbor no fa, tará de asé talac gorát asé. Tóile de asé obocícto de asé ki nam buli manúic dúañr karone de asé manúic edik edik ikká ikká solafira dó gorí no faijjíl, héndilla bóyaboho oin ókkol zoillíl. Tóile yián de asé tará hontú hádesa óiye de yián aijjó tará talac gorát asé. Kintu laste zaiyóre fire service zaiyóre de asé oin yiánoré de asé tará kontrol gorí faijjé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Tóile aziya hóbor eddúr, onora All Life JBR uzu sók rakón, notun notun hóbor ókkol faibolla buli hoiyóre, ar channel lua subscribe gorí hoiyóre face tákiyon. Assalamu alaikum.